Jalan-jalan ke kota tue, lihat none-none Belande. Pakai baju yang kurang banyak. Jadi orang masih muda, kita berkarya apa aja. Niat hati bikin orang gembira. Encang encing nya babe, lihat ini ye, kita kita berlakon kocak di depan pemirsa. Kagak lucu jangan marah ya, kalau lucu kita ketawa. Saksikan di seri kita gembira. Yes. Menang lagi aja gua, daripada main langsung. Ya, lebih baik main judi di HP. Oh, menang lagi. Aduh, kalah lagi dah gua. Emang dasar apes. Dari tadi gua kagak menang-menang. Bro, bro. Emang lu mah kalah mulu. Kagak pantes lu megang duit. Brengsek lu, Codet. Dasar aja lu lagi hoki. Jadi lu bisa menang. Lah, sewot lu. Kalah-kalah aja lu. Jangankan main di sini lu. Lomba lari aja lu kalah sama gua. Ah, bodo amat lah. Udah, gua pergi aja. Yes. Sial, sial. Dasar emang kalau lagi apes. Belum apa-apa gua udah habis gope. Mana itu duit buat bayar kontrakan lagi? Hah, apes, apes. Lah, siapa tuh orang duduk di situ ya? Gua paranin lah. Mamat, lagi ngapain lu? Ganti profesi lu ya? Kemarin lu hansip, sekarang lu jadi dukun lu ya? Sembarangan Anda bicara. Siapa itu si Mamat? Saya tidak kenal. Waduh. Mamat, lu lagi kesurupan apa lagi meriang ini? Jangan kurang ajar Anda sama saya. Oh, saya santet Anda. Widih, seneng banget lu, Dit. Iya, Bobby. Apa menang judi ya? Iya dong. Bagi dong. Tenang aja. Kalau habis WD, gue pasti bagi lu. Pokoknya asik dah. Det, ngomong-ngomong si Brod kemana? Tadi dia kesini main bareng sama gua. Cuma dia kalah mulu. Dia pergi ke sono. Tapi gua nggak tahu dia pergi kemana. Pasti juga dia lagi di kolong meja nih, lagi nangis nih. Kalah mulu. Goblok banget orang. Goblok juga dia. Oh, jadi kamu orangnya yang mau main judi menang terus? Iya, Ki. Gampang, bisa diatur sama si Aki. Makanya, kalau kamu mau menang, kamu harus ritual dulu. Ritual gimana, Ki? Jadi, sebelum mulai main, kamu harus pejamkan mata kamu dulu. Terus, semburkan air ini ke berbagai sudut. Agar aura negatif di sekeliling kamu tuh hilang. Itu aja, Ki. Ya belum, sabar. Kamu taburkan bunga ini ke berbagai sudut juga. Agar kamu bisa menang nanti. Baik, Ki. Saya laksanakan. Yang penting saya bisa menang terus. Oke. Nih, satu lagi nih. Kamu harus ada pergerakan nonjok. Mau ke kanan, mau ke kiri, atas, bawah. Itu harus kamu lakukan. Agar nasib sial tidak menghampiri kamu. Siap, Ki. Saya lakukan. Bagus. Terima kasih ya, Ki. Iya, sama-sama. Jangan lupa kalau menang bagi lagi sedikit. Beres itu mah. Buset deh. Kode alam itu, Ki. Tuh kan Bobby, menang lagi gua. Lah iya Det itu. Codet gitu loh. Iya dong. Jangan lupa bagi. Udah pasti. Asik gitu. Wah, menang lagi Bobby. Brod datang. Udah lu nangisnya? Ngapa lu datang lagi kemari? Ntar kalah lagi. Pakai datang lagi Bobby. Lagi gua Bobi. Buset, celek kaki gua nih. Enak aja. Menang sih menang. Buset. Wah. Yang bener aja. Dah. Setan apa ini? Wah, setan gua kali lagi, gua lagi, gua lagi. Setan lu masuk apa dia? Sialan lu, Bro. Main tonjok gua aja lu. Udah bosan hidup lu sama gua. Hah? Ah, lu nih, Bro. Enak aja lu, main pukul aja. Kan sakit. Bego. Udah beri aja, Bobby. Beri ajar. Lu dua, gua mah belakangan. Anjing juga lu. Hah? Beri, Bobby. Udah, gua hajar, udah. Bah. Woi, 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 woi. Ngapain lu pada ribut aja? Kayak bocah lu pada. Tahu lu, pakai berantem lagi. Lagian lu kan satu geng. Ngapa jadi pada berantem sih lu? Begini Pak Hansip kalau mau tahu. Gua lagi duduk sama si Bobby enak-enak, disembur pakai congornya. Terus ditonjok juga. Lu ngapain di belakang gua lu? Gua takut sama dia dewa. Eh, Ron. Ngapain lu pakai nonjok si Codet sama si Bobby? Tahu lagi lu. Emang apa sih mulanya? Kan lu yang nyuruh, Mat. Katanya gua sebelum main judi harus ritual dulu. Lah, gue yang nyuruh. Kapan nyuruhnya gua? Gua dari tadi sama Boim. Iya, si Mamat dari pagi sama gua keliling kampung. Jangan ngarang-ngarang aja lu, Bro. Saya kagak ngarang, Pak Hansip, bener dah. Tadi si Mamat nggak pakai pakaian Hansip, tapi dia pakai pakaian dukun. Dulu, dulu, dulu. Ini gua kagak ngerti. Ini maksudnya gimana sih? Jadi begini Pak Hansip, saya itu main judi, datang ke dukun. Kata dia saya suruh ritual. Ya udah saya lakuin ritual. Salah. Pokoknya lu kagak bener lu. Gua lagi duduk enak-enak. Ditonjok, gua beri juga lu. Udah, Dia udah. aja yang duduk di situ. Udah, yang udah. sembur sama Ya gua. udah. Lagi ngapa sih ini mulanya? Eh, Bro, emang ada dukun di mana? No, sono Pak Hansip, deket pohon mangga di kebon. Wah, gue jadi penasaran ini. Yaudah, Nyah, kita lihat. Setan lu, Ayo. jangan ada lu, setan lu. Ya udah lihat aja. Udah, ayo. Ah, kagak percayaan lu. Di mana sih, Bro? Tahu lu. No, dia no dukunnya no. Lo lihat no. Mana? Itu. Mirip banget si Mamat, congorannya juga. Iya, itu mah kembaran lu, Mat. Sialan lu. Gue mana punya kembaran sih? Lah, bego, kali aja bapak lu dulunya nakal. Bisa aja lo, Bro. Suwe lu. Udah daripada banyak bacot, samperin aja udah. Yuk. Ayo, yuk. Ayo. Udah. Biar gue nyamperin aja. Dul sini aja pada ya. Ya. Daripada ribut tuh. Berani kagak lu? Gaya lu. Terus halus. Yang halus datang, yang kasar pergi. Buset deh. Lah mukanya mirip banget sama gua. Eh dukun, biar kata muka lu mirip sama gua kudu profesional. Jangan buka praktek di sini lo. Di sini bebas kawasan dukun di sini. Siapa kamu? Berani kamu sama saya? Saya santet kamu. Udah, gua mah kagak takut sama gitu-gituan. Pergi sana lah. Oh, jadi kamu tidak takut dengan saya? Baiklah kalau begitu. Saya yang pergi. Silakan. Awas lu balik lagi kemari lu. Anjing lu. Ternyata lu main dukun setan lu. Gua kagak tahu. Kagak tahu gimana lu. Muka gua disembur, ditonjok. Siapa? Udah sikat. Encang-encing babe, lihat ini ye, kita berlakon kocak di depan pemirsa. Kagak lucu, jangan marah ya kalau lucu kita ketawa. Seri kite gembire.